Alhamdulillah, baruq sampun pelungguh sami bace Ratibul Haddad. Niki yang disusun oleh Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad, lahir di Hadramaut, salah satu wilayah atau gubuk ulin teparan. Gubuk araq leq Yaman niki Hawi aran. Salah satu kota di Tarim. Nggih, salah satu kota di Tarim, Hadramaut. Napi toq lebih niki wirid sabung bace baruq niki Ratibul Haddad. Jari kembeq Ratibul Haddad tesusun, lueq dengan saq ape bid'ah unin paran kan, wirid Ratibul Haddad niki. Bid'ah unin paran, metutu lain bait macem. Apalagi taq bace marik Hizbul Bahar, saq ndeq leq hadis laguq macem bilin tebaitan siq Imam Abul Hasan Asy-Syazili, sere nade paran bid'ah. Kembeq mauq meniki entan susun siq Imam Haddad. Asal ampun susun siq Imam Haddad, wirid sabung bace siq tiang pelungguh niki setiap waktu, wirid Imam Haddad, Ratibul Haddad yang terkenal niki. Awal Imam Haddad niki nenten araq wirid saq niki. Setiap dateng dengan beketuan endeng wirid. Habib minta wirid. Habib minta wirid. Semarang dateng endeng wirid. Semarang dateng endeng wirid. Akhirnya pun tesusunan wirid saq terutinan tebace, pirang-pirang bace. Malem baun, sore baun, siang baun, pagi baun. Niki salah satu wirid Imam Haddad, Ratibul Haddad. Lamun niki tiang waktu saq leq Yaman, jaq setiap selesai isen tebace. Wirid Imam Haddad. Lamun leq bale siq bace masih niki, laguq galeng tebace Zohor. Ya, pirang-pirang tebace, salah satu wirid Imam Haddad. Araq saq beluan marik aran Wirdul Latif. Wirid tesusun siq Imam Haddad. Nggih, ye lueq wirid Imam Haddad, laguq saq masyhur leq Indonesia teparan aran Wirdul Latif. Sehingga basen salah sopoq guru, masyayikh-masyayikh, baru basen salah sopoq guru waktu saq lumbar jok Lombok. Lamun mele aman, dendeq leq setan, ape iblis ndeq bani rapet jok side, amalan Ratibul Haddad, ndeq maq bani rapet. Ndeq maq tebani rapet, ndeq ape side bani rapet. Ndeq maq tebani rapet, dendeq siq setan jim, dendeq siq jim. Iprit iblis ndeq bani rapet lamun kereng bace Ratibul Haddad. Ye siq kelebihan wirid Ratibul Haddad lamun rutin tebace. Ndeq sembarangan. Ndeq dengan sembarang susun. Imam niki. Waliyun min awliyaillah, wali kutub pun teparan, bahkan teparan mujaddid. Tiang alami sendiri niki, pengalaman. Experience is the best teacher, kan? Pengalaman adalah guru yang terbaik. Speak English. Waktu tiang leq Yaman, laeq niki becerite jok sekediq. Laguq hikmah nggih, bait leq cerite niki. Waktu tiang leq Yaman, baruq gati dateng leq kota Tarim niki. Kebetulan ziarah jok Habib Umar. Siq terkenal Tarim niki aran kota ulama. Ie toq naraq makam sahabat, 70 sahabat Nabi senior, ie toq temakaman leq Tarim niki. Dait deket makam sahabat niki 300 wali ie toq temakaman. Wali doang. Ie toq temakaman leq kubur niki, termasuk makam Imam Haddad, makam Imam Alaydrus, pengarang-pengarang kitab leq Zamban toq kumpulan. Kebetulan tiang mauq cerite mun araq kebutuhan ape, lalu betawasul jok makam Imam Haddad. Mu kebetulan tiang, aran jaq masih kebaru niki leq Hadramaut, Mukalla taoq tiang. Mu lalu ziarah jok Hadramaut. Dimin leq nike, mu kebetulan tiang siq husnuzon. Siq husnuzon niki aran jaq kota ulama. Laguq niki jari pelajaran, dakaq jaq Mekah, mun ndaq mempah lalo. Demi saq leq Mekah atau Madinah. Ie basen ulama, "Al-buq'atu la ta'sumu sahibuha." Buq'ah la ta'sum sahibuha. Saq aran buq'ah taoq niki ndeqn pelihara manusie. Dakaq leq Mekah belum tentu masih dengan ndeq naraq maling leq noto. Mekah taoq, haji doang ndeq naraq. Buq ketuan taksi. Lueq sopir taksi leq Mekah ketuan. Pelungguh sampun haji, ndeq ku haji uni. Padahal Mekah eleqn. To bale leq Mekah. Kembeqn, ya, ie toq kesempatan bede kepeng. Aneh Mekah eleq niki. Jadi, dakaq jaq leq Mekah taoq, cara tempat tidak memelihara orangnya. Belum tentu. Nggih. Jadi, lain leq Madinah Nabi araq dengan munafik, araq. Jadi, pas tiang sembahyang, seyakin ke tiang, tabe ayahanda. Ti laik tadi. Sembahyang ke tiang niki eleq masjid teparan aran Masjid Al-Mihdhar. Ie toq menara tertinggi di dunia tebangun isiq tanaq. Kebetulan HP buk toloq leq mudi araq siq husnuzon ke. HP masih baru, ndeq manto besaraq. Tahun 2009 leq niki masih keinget. Mu kelepas HP ke leq mudi sembahyang. Aran ni basaq-basaq sekediq mu kelepas sembahyang. Siq husnuzon, lepas HP. Assalamualaikum, assalamualaikum, ndeq naraq HP engkah. Aneh, mbe len HP ni nyalaq. Ite masih baru. Nomor tu doang taoq selapuq, berembe tetaq ngendeng kepeng, berembe tetaq ATM ndeq naraq, ngalahin ndeq kuah kan TikTok kadu ATM, kono enggak lengan kiriman Western Union. Oh, berembe ya tentang niki mu. Inget pasen guru, kebetulan tu taoq araq ape, araq hajan, tawasul lalo jok makam Imam Haddad. Mu langsung guru tiang lalo jok makam Imam Haddad. Langsung nyelepoq leq makam Imam Haddad, muk zikir no, tu muk tawasul jok Allah Taala. Ya Allah, muk cerita Imam, manik, ya Allah. Tawasul jok Imam ni. HP. Mun HP nyenik perlu lalo nomor ape berembe taq kehubungi leq bale dengan. Berembe leq kaq ngendeng kepeng. Mu ite jaman taq sekolah. Berembe taq ngendeng kepeng, mu ite baru endah. Akhir mesti susah meni, dong taq nunas. Diming ketulak terus jok taoq saq penginapan niki. Taoq saq istirahat, aran telu ziarah. Baruq gati empat lawang, diming ketame langsung tegedor lawang niki. Taoq ni. Bukaqan kanak niki. Sampai tan HP meni ni. Tiang alami sendiri. Nggih, tiang alami sendiri. Araq sekeq. Si ndeq tao ndeq agelen dateng ite tu araq sekeq dengan si lapah nen buktian tetu nape ndeq karamah Imam Haddad dah kalau ninggal. Si lapah lalo jok makam Imam Haddad bedoe sambil meni taq dibanding buka meni. Ye meleh si lapah lalo ndaraq rezeki ndaraq anu kepeng. Buka-buka penenteng nak anu doang roti doang leq makam Imam Haddad. Mbe len dateng? Ite tao. Percaya matu ndeq? Karamah. Karena kemben? Karena waliyun min auliya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dakaq jaq sampun ninggal, laguq jasad masih hidup. Manusia dakaq sampun ninggal, ruh masih. Jari dendeq na Imam Haddad, dendeq na wali. Pelungguh doang ninggal silaq. Jelas bahasa Indonesia Nabi, dengan biase doang ninggal. Bun dengah ungkat lampak naen dengan saq liwat leq atas kubur. Yang buat suruq liwat lan kubur kan, dendeq liwat injak anu dengah. Lamun masih araq taoq melinggih, andin lumbar, lu ziarah, lu betalat, andin betalat. Lamun masih araq taoq melinggih, saq dendeq leq atas kubur, jaq silaq dendeq leq atas kubur. Terkadang laun kubur doang. Diton tetep irikan, mau nggak mau ya tokol jari. Siq penoq laun kan. Mau nggak mau siq terpaksa idap. Laguq lamun araq sampun nyekek saq leq kubur juring kan taoq ke tiang kan. Nyekek kubur juring. Ase kedi waktu nang betalet i kosong doang lanu. Ampure jamaah, lamun masih araq kosong tunas, ndeq maaf. Ndeq tokolan kubur dengan. Ngaling, ndeq kape anu niki kan. Lamun masih araq taoq dah. Soal kembeqen. Hurmatul mu'min mayyit ka hurmatihi hayyan. Kehormatan dengan muslim mukmin niki setelah meninggal, pade kehormatan, masih hidup dan setelah meninggal, pade kance kehormatan waktu masih hidup. Seandai mate tunggang ulu mangkin rede. Hah? Agak lah singa segerah nak tepanggung di atas mayit lah si minaq. Nung berembe aruan tepanggung, iye ke aran wayen kan. Sampin base ni side Nabi mematahkan tulang mayit pade kene patahan waktu masih hidup base ni side Nabi. Kasru idhamil mayyit ka kasrihi hayyan. Yang pola, yang belahan, yang kembeq awak dengan wah ninggal, ndeq bine baraq masih hidup. Kehormatan seorang mukmin ketika dia mati sama kehormatannya dengan ketika dia masih hidup. Apalagi waliyun min auliyaillah, sampai dijuluki mujaddid Islam. Mujaddid tu dijuluki. Sain dikenal Imamul Haddad. Mungkin lamun deq wah alami masih ragu. Laguq tiang alami sendiri. Saya sehingga karena baraq nike tetap ziarah jok makam Imam Haddad waktu nike. Laguq aran jaq jaoq leq pondok perjalanan 7 jam. Perjalanan 7 jam, aran leman Mukalla dateng niki begaq jaoq. Laguq lamun ziarah ndeq tao ndeq jok niki jaq. Makam Imam Haddad. Jadi salah satu waliyun min auliyaillah hidup di dalam kubur. Wala tahsabannallaha, napi unin ayat Al-Quran niki? Wala tahsabannal ladzina yuqatiluna fi sabilillahi amwat, bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Dene paran dengan saq ninggal di jalan Allah niki mati mu selesai ndak. Laguq dalam kubur diberikan rezeki. Begitu juga dengan saq lenge pegawean leq bawon dunie, yakin 100 persen, ie yaq midap lemaq dalem kubur. Nah, kembeqn, kubur niki salah satu manzilah, salah satu jalan pintu menuju akhirat. Solah jari kubur, solah leq akhirat. Lenge leq jari kubur, lenge leq akhirat. Sehingga Sayyidina Utsman bin Affan, waktu tebahas masalah nerake, ndeq nangis. Ape base halus menangis? Ndeq nangis, wah, aneh kan? Nabi, ndeq nangis Sayyidina Utsman. Biase. Laguq lamun bebahas masalah kubur, siksa kubur, mulai nangis Sayyidina Utsman. Mulai nangis. Kembeqn pun nangis? Soal jalan lawang jok akhirat. Lamun solah kubur, berarti solah akhirat. Lamun lenge kubur, lenge akhirat. Kembeq leq kubur leq mulai naq? Mangkaq leq kubur leq mulai, mangkaq ndeq selesaian, mangkaq ndeq dunie terus lemaq leq akhirat. Ndaraq permasalahan leq kubur. Mangkaq harus naraq perantara, pelalang antara akhirat. Soal lamun araq aran kubur niki naq, adin saq araq toqn tesempurnaan saq ndeq bau sempurne leq bawon dunie. Mangkin amal ibadah pelungguh sami ndeqn bau sempurne leq bawon dunie, mbe ton sempurne? Dalem kubur, mbe langan sempurne leq dalem kubur? Mbe angkaq langan sempurne? Ie ampun bebase deside Nabi, lamun ninggal anak Adam, ndeq naraq yang jauq kecuali telu. Ie saq jauq lemaq niki selame pelungguh dalem kubur. Lamun akhirat toh selapuq, toh selesai, wah kiamat, toh angkaq naraq manusie leq bawon dunie. Ie ampun suq tadian saq telu niki. Sedekatin jariah, sedekah mengalir. Sumbang semen niki, ie wah yaq ndot lemaq dakam kubur, ie yaq ngalir pahale sempurne jarin. Ie pun bemanik deside Nabi, "Laulal ahya lahalakal amwat." Lamun ndeq karne dengan saq idup, dengan saq mate niki binase. Lamun ndeq karne dengan saq idup. Ini dengan saq idup Nabi gara-gara tancep kena pelepah kurme, ie sin tengkah tesiksa. Mulai siksa siq malaikat gara-gara pelepah kurme. Ape banden bina baraq ni kan, lolo nyiuh, pelepah nyiuh. Pelepah nyiuh sin tancep deside Nabi. Ie sin tampunan dose ni engkah sin kah tesiksa dengan saq dalem kubur. Liwat Sayyidina Abu Bakar riwayat jenggot, ngeri, onos nampak nae liwat Sayyidina Abu Bakar, ie sin kah tesiksa. Mu apalagi tiang pelungguh sami yaq lumbar ziarah jok kubur, yaq lumbar pite keluarge, yaq bacaan Yasin, yaq bacaan wirid zikrullah lain sebagainya. Kire-kire mbe manfaatan kance pempang nyiuh? Hah? Kire-kire mbe manfaatan? Hah? Oh, jelas no zikir manfaatan. Kire-kire seandai ndeq nyampe pun, seandai ndeq nyampe pahale, silaq ndeq percaye ninggal juluq. Bae muq baca Fatihah, lamun ndeq nyampe jaq tugakan juk tiang. Lamun ndeq nyampe jaq. Hah? Sekurang-kurang, seandai ndeq nyampe, baraq unin kedengahan saq ndeq nyampe no kan? Andai ndeq nyampe. Dengah naq ndeq mayit niki dalem kubur. Kan baruq sampai yang pertame nongkat nae doang tedengahan. Tedengah nongkat jari dalem mayit dari kubur pun dengah ongkat, sin pirengan ongkat nae dengan lampe di atas kubur. Apalagi maq bacaan Yasin, kire-kire seneng naq ndeq? Oh iye, betelarang Mukarram lalo ziarah kubur dong susah ata. Terkene kubur wali, kubur tai nacong, ngelaeq zaman cerite. Ustaz Mizan ni. Susah disiq niki, niki jaq zaman laeq, wah cerite zaman laeq, nggih. Jari niki contoh bahwa dengan saq leq kubur niki araq manfaat. Ini paran dengan saq kubur niki ndaraq manfaat sama sekali, masih bermanfaat, apalagi waliyun min auliyaillah. Niki adim saq wikan, sai sebenar Imam Haddad niki. Karangan je lueq karangan Imam Haddad. Penoq Da'watut Tammah, kemudian, si lueq aran, sekitar puluhan pokok niki ye saq jari buku wajib lamun leq Yaman tot ngaji jaq. Lamun buku Yaman, puluhan kitab Imam Haddad niki ye wajib tebace. Nggih, lamun niki jaq leq Indonesia jaq, biase tebace jaq wirid doang. Wirid Imam, Wirdul Latif dengan wirid al-masyhur dikenal dengan Ratibul Haddad yang disusun oleh Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Lueq kisah-kisah Imam Haddad, laguq ndeq pembahasan mangkin. Sekediq doang sampean ayahanda. Kemudian mangkin sendeqmat mulai, oh, mulai sebenarnya oneq nggih. Dak beketuan juluq ni mangkin. Kire-kire Kire-kire mangkin andin bapen mami umpamen ayahanda. Aran jaq beliau kan pejabat kan. Yaq tejauqan mangkin beras jok niki. Yaq tejauqan beras tebagian sai saq hadir majelis taklim pade 5 kilo, 5 kilo. Pade 5 kilo, 5 kilo. Kire-kire berembe? Dendeq leq nete, wah, dendeq leq nete, ande ndeq semal hadir dan semal. Mangkin baq niki umpamen. Eleq Alfamart. Alfamart. Ape unin Alfamart? Sai-sai saq dateng jok Alfamart nani, hatame ham beli. Nah, kaq nam beli 1.000 rupiah. Yan beli leq Alfamart, yan tebeng beras 5 kilo. Anden jauq keluarge due, mauq due. Anden jauq keluarge telu, mauq telu. Kire-kire berembe ruen leq Alfamart? Hah? Ramen atau ndeq? Kire-kire bani tengantih sejelo atau ndeq? Hah? Dakaq nak kire-kire lemaq, oh, dateng padahal menit son tempo, dimin wah nyeset, nyeset, nyeset. Padahal bejulu ke baru ni. Pare mudian mauq. Kire-kire pas tiang pelungguh dateng jok Alfamart, tejanji 5 kilo, telu jaum keluarge, telu am tebeng 3 kilo, berarti 15 kilo. Ampun dateng selapuq, ie yakin atau ndeq araq mauq ndeq tu? Ie kembe ampun dateng ane? Yakin araq mauq nggih? Ie yakin araq mauq. Mu mangkin saq ngaji leq niki, leq majelis taklim niki. Kire-kire tiang pelungguh saq hadir niki yakin araq mauq? Hah? Pelungguh jaq yakin araq mauq. Lamun saq ndeq mele hadir ndeq yakin. Hah? Saq ndeq hadir. Mbe loeqan mauq saq hadir leq niki atau beras 15 kilo? Laguq mbe loeqan hadir beras 15 kilo kance leq niki? Hah? Mbe loeqan? Loeqan 15 kilo. Karena sifat tabiat manusie niki lebih yakin jok saq abstrak unin paran, saq konkret, saq araq leq julu, tie jaq ruen ni pedas, saq ie tet yakin. Hak nyate. Lamun ndeq nyate jaq, encong maq. Baq niki kan ndeq nyate. Mbe belian pahale nane? Pire laloq beras 5 kilo, 15 kilo. Laguq hadir beras niki, jauq. Ndeq bau, lemaq nyesel. Maq nyesel di akhirat. Pokok saq ndeq hadir mbe leq selaki. Gerah selapuq ne ninggal, ndeq saduq laloq. Gerah ne balu doang. Araq sedare laguq, ah. Ah, balu anu kene balu ting-ting saq masih odaq. Angkaq lamun araq saq balu masih odaq jaq kene enggak. Aku ndeq bani laguq. Lamun balu baku ni ibarat dari laeq dah. Nggih? Ah. Wajar lamun daraq anu jaq. Laguq lamun araq keluarge maraq selaki jaq tenaq. Baru araq tecerita mele Alfamart tunin Indomart, but tenaq keluarge selapuq kembeq yakin daraq beras tebeng, yakin. Lamun mangkin pelungguh basen baru saq hadir leq niki yakin basen kan. Muq lemaq ke lemaq, lemaq leq minggu mudi, leq Sabtu mudi, muq jauq selapuq keluarge, yakin basen baru. Soh, be lemaq ayahanda lamun ndeq loeq kance jaq ni jaq, wah. Ah, raos doang, wah, inaq aneh. Basen doang, wah. Angkaq biase. Berarti ini ya, ndeq yakin jarin nggih. Ah, berarti kurang yakin sebener. Ye to masalah niki. Yakinan jok ucapan manusie ketimbang ucapan Allah Ta'ala. Yakinan jok ucapan manusie ketimbang jok ucapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq lemaq tedoang, nangis lemaq leq akhirat. Lamun tuah mbe ni, lamun dah ninggal dunie, qala rabbirji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Lemaq muah tame dalem kubur, baruq nangis berembe entang, ya Allah, adeq mauq tulak ma. Ye doang lemaq siq meletan. Adeq mauq tulak malik. Nyesel lemaq. Ye wah lemaq pun dengah pirengan pengajian niki. Araq pirengan dengah leq samping-samping. Pun pirengan pengajian baraq niki, muq ndeq mele hadir, ye wah saq lemaq buktian. Enget ucapan tiang niki. Enget sesuai kance manik Allah Taala, ie wah ye bute leman hari akhirat. Pasti 100%. Qala, "Lima hasyartani a'ma?" Ya Allah, makam kumpulan bute, ya Allah. Ie wah saq dengan lemaq beketuan kene bute. Ie dengan kumpulan bute, araq majelis taklim, araq pengajian, ndeq taoq kene, ndeq taoq bengeng, masih ndeq mele ngaji. "Lima hasyartani a'ma?" Ya Allah, makam kumpulan dalam keadaan bute. Lemaq dengan kenaq lain muni jaq meni entan. Obaq endeng diriq mangkin seberaq doang, nggih. Obaq endeng diriq berembe idap dengan ndeq medasan. Obaq pajeman penenteng mangkin sejelo doang. Berembe idap. Leq dunie doang mu keleger dah. Apalagi ente leq akhirat. Ie to ngadu, "Rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira." Ya Allah, mangkaq empe butaq, laeq aku mu pedas siq kemedasan, laeq leq bawon dunie. Napi jawab lemaq? Jawab siq Allah Taala. Qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadzalikal yauma tunsa. Demikianlah dateng ayat-ayat kami, mau nonton teperinget kene ayat Allah Taala, peringetan. Peringetan ndeq napi baraq niki doang peringetan. Gempa bumi peringetan masih. Ndeq paran basen Sayyidil Habib Abu Bakar, bahwa jangan sekali-kali kalian menyangka bahwa gempa bumi, tsunami, longsor itu terjadi hanya karena kejadian alam. Gempa bumi terjadi hanya karena gesekan lempengan bumi. Unin kan BMKG. Pak Wikan BMKG. Apa kenen? Ha. Namun batur kan jaq batal menikah karena apa ni, gempa. Batal menikah karena gempa. Ndeq. Niki kan perkiraan doang. Ie aran teori manusie. Lamun masih teori-teori manusie, jaq inin kena, inin salah. Kedaleman semene-semene masih inin kena, inin salah. Laeq piran leq Lombok nyengke saq gempa no. Wah, terakhir ndaq gempa cie uni. Leq BMKG. Mar-mar malik dateng sebeleq malik kedua kali. Aneh. Bang, hanya perkiraan. Kena kemben. Lamun masih pegawean meno-meno diriq jaq tetep tetuji siq Allah Taala. Ndeq paran selapuq bencane saq terjadi niki karena hanya kejadian alam. Lamun ndeq naraq sebab pegawean salaq isin gaweq siq manusie. Ndeq mungkin araq kejadian niki lamun ndeq sebab araq kesalahan manusie. Ndeq namun, ndeq napi wah terjadi dalam pun. Leq zaman Sayyidina Umar terjadi due kali gempa leq zaman Sayyidina Umar. Sehingge Nabi basen, "Ndeqman waktu." Gempa saq kedue kali, langsung Sayyidina Umar pidato leq julun penduduk Madinah. "Eh, penduduk Madinah, ape bom gaweq akan dateng gempa? Seandainya turah gempa kali sekali leq Madinah, engkah kandos leq Madinah," basen. "Ape bom gaweq ni Madinah Rasulullah, ape bom gaweq sampai dateng gempa?" Base Sayyidina Umar, bahwa pasti naraq kemaksiatan. Laeq teperinget siq Allah Taala. Pire taun jago wah gempa niki teperinget siq Allah Taala, adeq saq inget. Nggih. Jadi terkadang peringatan niki adeq saq sadar, laguq araq peringatan niki endah solah jok kite. Nanti ndeq naraq gempa, jaq ndaraq dengan solah bale, leq tu ngerate. Leq bale jaq dengan solah bale doang. Selapuq dengan bekeramik mule saq ndeq wah peririq bale jadi tepeririq, araq hikmah masih. Ndaq, laguq ndaq belakoq malik, ah. Pak tuaq araq belakoq malik leq bale, piran gempa malik adeq solah bale nguni. Ini gempa beleq nguni leq bale. Araq masih baraq niki, mu tiang dengah sendiri. Ndeq kape cerite unin dengan, ndeq, tiang dengah sendiri. Piran gempa kene sekali, ah. Ndeq mauq bale gempa, kok anan bale lain ni ndeq kanjaq tanaq laguq ndeq belah. Piran gempa malik adeq saq ini solah bale, malik unin. Araq-araq doang. Nggih. Ujian doang niki leman Allah Taala. Kena sebab napi? Sebab ite ndeq mele dengah sehingge inget. Laun boye leq YouTube. Sai-sai ndeq bermanfaat jok nie nasehat manusie. Nggih, sai-sai ndeq bermanfaat jok dengan no nasehat manusie, pasti naq dateng nasehat Allah Taala leman alam. Lamun ndeq dengah nasehat manusie, tuan guru nyampeang ndeq dengah, kiai nyampeang ndeq dengah, ah, saq tie jaq kanak kui. Due telu kali sampeang tuan guru, enggak disampeang siq tuan guru tie, barang ndeq naraq ilmun. Dakaq ni sampeang suruh besedekah doang, 2000 doang kesekat. Ya, ndeq die sampeang. Lamun masih dengan niki telu, empat, lime kali sampeang, mun pendak, ndeqman teparan ahli ilmu. Sehingga bahasa Syekh Az-Zarnuji dalam kitab Ta'limul Muta'allim, saran ahli ilmu niki 1000 kali sampean tetep demen. Baru teparan ahli ilmu. Ayo onyaq-onyaq nasihat, lamun ndeq wah tedengah nasihat ite, saq nyampean ndeq tedengah nasihat, pasti naq dateng nasihat leman Allah Ta'ala. Salangan lain nah, soal luah tekan tedengah pada ite. Salaan dengan siq pedasan. Iye siq te ini teterima nasihat siq dengan. Lamun dengan ndeq mele terima nasihat gara-gara ingat kelakuan sehari-hari. Araq dengan bedeketan balen kance tuan guru, umpame, tuan guru tie munah nengkakak keleleq unin umpame. Ye sin katanu terus, ah, tuan guru tie unin. Kemben, biase. Lamun saq bedeketan kesalahan sin pedasan. Sehingga laeq dendeq nie, dendeq mangkin. Nabi laeq berembe, "Anna li hadzar rasulu ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq." Dalam Al-Quran. Ye ruen rasul no utusan Allah Ta'ala no, ya'kulu ta'am, mangan maraq ite. Wa yamshi fil aswaq, lalo jok peken maraq ite. Rasulullah doang ie unin kene. Laguq ndeqn pedasan dari segi Rasulullah menerima wah. Mun pedasan Rasulullah manusie maraq ite. "Anna li hadzar rasulu ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq." Maka mene ruen ie teparan Rasul, maka ndeq malaikat tenoq tutus jari Rasul. Lamun malaikat jari Rasul, minaq berembe tamaq turut? Hah? Yan meraq bejangkep malaikat no, berembe tamaq turut malaikat? Ngangaq doang sai rasa kene meno. Berembe taq turut malaikat? Yang pun tutus lamun manusie, otomatis tutusan Rasul dari manusie, adeq saq kembe, adeq saq tao terut. Bedagang, berembe entan bedagang. Nabi taq contohan. Bejangkep, berembe entan berumah tangga kance Nabi, jari presiden, araq contoh leq Nabi. Nabi juaq ruen, araq contoh leq Nabi. Ie pun teparan sempurne karena contoh selapuq sisi kehidupan, dari perekonomian, dari kebudayaan, dari kepemimpinan, dari pemerintahan, selapuq araq contoh leq Nabi. Ie pun manik Allah Ta'ala, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina." Laqad kana lakum uswatun hasanatun fi Rasulillah. Selapuq araq contoh leq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ie pun teparan ndeq naraq kekurangan dalam agame. Ie pun tutus Rasulullah, ie jari contohan dalam selapuq sisi kehidupan. Bejangkep kance bebalu, kebanyakan Rasulullah bebalu. Bejangkep kance anak musuh, berembe care Rasulullah berinteraksi, berumah tangga kance anak musuh. Ha? Abu Sufyan, musuh besar, bejangkep Rasulullah kance bijen. Araq dengan Yahudi, bejangkep bijen Sofiyah, Sofiyah sai aran bijen Yahudi ni. Sofiyah. Bejangkep anak. Bapaq musuh Rasulullah dengan Yahudi. Jangkep berai kance dengan Kristen, dengan Yahudi bapaq. Araq contoh Rasulullah. Saq kance budak, araq contoh Rasulullah. Merariq kance bekas anak angkat. Anak angkat Rasulullah, Sayyidina Zaid, bedoen sebinian. Teseang siq anak angkat Rasulullah, tebait siq Rasulullah. Araq doang contoh. Ai, paling lueq. Hah? Ie paling solah. Oke, ie contoh Rasulullah laguq dunie ini bengaq isiq ayande. Padahal yang kembeq jaq ampun ndeq mele pemadu, ie niris menoq selaki, ni siq bengaan tiang. Ie niris menoq tiang perasa kito bengan. Araq kance bebagi sebenarne, nggih. Au tiang kelelaq belakoq. Sili. Anu, araq kan aran tiang, amun bukaq laun leq siaran NTB, mukelik be aran tiang niki leq siaran NTB atau Lombok Dakwah TV. Ie lueq niki, terang tiang, ie sin boye sibuk naq anda. Saq bahas maksud, maka laun potong balik macam ni ngerum. Kedak duduk wah. Oh, pokoknya lah, tuan niki tao, boye bae, boye. Aku oleh-oleh sili ngerum. Aku sebab ni. Mumpung ingat video saya anu terus leq siaran NTB no, susah di sini. Nah, meni uni, munin. Mbe bae kam teduk-teduk lemaq, uni nanya lah tu ni. Laun jaq tetu ke belaun. Laguq ndeqman bani juluq, ndeqman araq taoq, susah laun nggih. Laguq dendeq anu nine jaq niki. Aran lamun jamaah bini jaq. Ie biase ndeq demen saq tebasan banike niki. Lain lah, langkah pite surge. Ndaq kam kene mauq bendere Siti Fatimah. Ndeq, lain lah, langkah pite surge. Lueq jalan ketemu surge. Mele. Nggih, jelas. Onyaq-onyaq. Iye wah dengan terus bangkitan dalam keadaan buta, kembeq bangkitan dalam keadaan buta, ya Allah. Soal laeq, kadzalika atatka ayatuna, dateng peringetan, baik peringetan leq manusia atau peringetan leq makhluk Allah Taala, peringetan leq alam, fanasitaha, lupaq, ndeq mele dengah, nonton pengaji ndeq mele dengah. Ndeq mele dengah dah kamu nonton pengaji. Araq te jamaah, jaq nani itu jamaah ada pengajian saq dateng tebeng kerudung pada sikit-sikit, baru dateng. Kereng lebaran pada sikit-sikit jadi semai pada ini si lueq terus. Ha? Musa ngaji-ngaji doang. Ini. Fanasitaha, lupaq, wa kadzalikal yauma tunsa. Begitulah hari ini juga kalian dilupakan. Tempoh ngaji ndeq, tempoh sembahyang ndeq, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ndeq mele, deket masjid tebalen. Eh, gamaq. Umpame ndeq mauq jok masjid, kan araq santren rapet. Tisiq santren, terus sepian santren demen tebangun doang. Bangun doang santren, bangun doang masjid. Laguq tisiq isi naq sepian. Oh. Fisik doang but telengoq masjid nani, laguq roh masjid ni naraq. Fisik doang but telengoq. Pire tok sembahyang tiang masjid-masjid niki leq sedin langan. Ruan masjid telu lante, masjid mewah marmer paling mahal. Laguq araq due telu dengan sembahyang. Coba mbe solahan, masjid biase kance isin lueq, mbe saq peseneng Nabi, mbe saq peseneng Allah Taala. Masjid biase, masjid lengeq isin lueq ketimbang masjid solah ndaraq isin. Tande kiamat jaq rapet niki. Oh, jelas base di sini Nabi. Bahwa tande kiamat rapet, pun perindah masjid laguq isin ndeq naraq. Sampai tande kiamat, lamun wah dengan hias balen, niki Nabi bebase. Lamun wah dengan hias balen, hias masjid, maraq entan hiasan pakaian, entan hias jaq. Tande noh niki rapet jelo kiamat. Ni pedas. Laguq saq rapet no piran jaq deh. Mun ite jaq masih deh teman. Laguq saq rapet ke mun teparan. Karena Nabi terakhir tao di zaman Rasulullah doang lo Isra Mi'raj wah bongkok dunia niki. Zaman mangkin jauh sedok tanaq wah. Iye siq aran waye. Jadi saq samping masjid, sai-sai. Samping masjid, samping santren, araq sembahyang berjamaah. Lamun leq samping masjid, tetanggen kance masjid. Lamun menurut mazhab Imam Abu Hanifah, ndeq sah sembahyang dengan bertetangge kance masjid, lamun ndeq sembahyang leq masjid. Menurut pendapat Imam Abu Hanifah. Laguq ite menurut pendapat mazhab Syafi'i, ndeq sembahyang leq masjid nah. Lamun masalah solat berjamaah menurut pendapat mazhab Syafi'i, lamun tebukaq kitab, ada dua pendapat. Bukaq kitab Fathul Qorib, kitab saq biase kadu leq pondok. Jaq niki jaq sunat muakkad tu ni, laguq araq talik maren oto leq syarah ngapo nin. Ni pendapat khusus Imam Rafi'i, laguq Imam Nawawi kance mayoritas mazhab Syafi'i bahwa hukum sembahyang berjamaah fardu kifayah. Lamun leq sopoq gubuk ndeq dengan araq sembahyang berjamaah, marbot ndeq dateng, imam ndeq dateng, atau salah sekeq dateng mesaq sembahyang leq masjid, segubuk ndeq dengan sembahyang berjamaah, menurut mazhab Syafi'i. Lamun menurut mazhab Imam Ahmad bin Hambal, ndeq sah sembahyang lamun ndeq berjamaah. Aneh jam pire? Ampure, enda mu. Tabeq juluq. Ah, iye toq masalah tendah niki terkadang. Iye, unin. Ini mun sadeng lalo masih araq. Laun ie araq tawaq sini imam ti ndeq jelas bacaan laguq ndeq mele, ndeq mele jari makmum. Iye lueq baraq nike ndeq mele. Lamun nike jaq araq alasan. Ni saq ndaraq alasan niki masih araq unin tebetangguh. Saq ndaraq alasan. Iye toq masalah. Araq ketua nyeket saleq bagu laeq niki. Kembeq jaq ndeq naraq hadir sembahyang subuh anuq niki dengan bagu, inggo ndeq lalo wirid lah singar. Tidak baik. Angkaq ndeq senah milu wirid, angkaq ndeq semel saq lampaq bejulu-julu ndatoq no ni. Lamun ndeq naraq pun, ndaraq kanak pondok, Zohor Asar araq due telu dengan sembahyang leq masjid meno kepeleq. Nah, kan pondok mesti rame kan masjid. Makin jarak juga ruen. Masih dengan aktif tiang makin di bagu mu. Dari makin iye doang. Susah. Makin nyepelean jarin masyarakat jamaah masalah sembahyang berjamaah. Paling tidak. Ya, dendeq lah sekali seminggu lalu Jumat lalu taoq tejaq. Nggih, susah niki mut sepian masjid jarin syiar Allah Taala. Syiar Allah Taala, "Wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Sai-sai agungan syiar Allah subhanahu wa taala, tande takwa aten dengan niki. Ha, maran syiar ina. Ha? Setiap saq teagungan siq Allah Taala, suruq junjung tinggi, ie teparan syiar bahasa ulama. Setiap yang diagungkan oleh Allah dan kita disuruh untuk menjunjungnya, maka itu adalah syiar Allah Subhanahu wa Taala. Masjid syiar Allah Subhanahu wa Taala. Azan syiar Allah. Harus hormati, harus datangi. Masjid berjamaah niki syiar Allah Subhanahu wa Taala. Soal lemaq tepertanggungjawabang. Balen terapat. Saq mame tiang mule siq tekenan. Ngaji masih susah, no susah. Ye paling daran, barang diri paling taon doang. Araq te beda kan ngaji lain, ngaji leq bale, ngaji leq niki. Ngeremeng-remeng, araq mauq ngaji baru sekediq. Ah, side dah kamu ngaji masih, ye tetep bentang. Nah, manusia rabe salaq, saq salaq bae sinan lain. Ndeq mauq, ndeq pade pahalen dengan saq hadir kance dengan saq ndeq hadir. Lamun hadir empat mauq, lamun ndeq hadir, dengah-dengah doang harus sekeq mauq, mu mauq. Mu mauq. Laguq lamun hadir pasti mauq empat. Niki jauh kereng sampean siq para dani tuan guru mu.